La pluie, le désir. Un homme sous la pluie, parti trop tard, parti sans parapluie, tant pis. Un homme dans le vent, des traits que je pourrais reconnaître, un être au visage sage, au regard nuage, un être me faisant penser au voyage. Au pied de l'imposante demeure, l'homme se met à danser. Il danse la vie, sa vie comédie, sa vie folie, il danse seul. Beaucoup de monde dans l'espace bibliothèque de la Villa Marie, une odeur d'averse, de moiteur, d'imperméable. Allô ? Si tu voyais ce ciel noir, je te parle doucement. Ici, les portables ne sont que tolérés. Je t'entends mal. Tu m'entends, toi ? Je viens de remettre un roman que j'avais emprunté. La pluie ne change rien au désir. Écoute cette phrase. Il sentait la pluie, car il était comme la terre, malléable, ouvert. Il était fait de l'air et du vent, du temps et du mystère du temps. Et elle comprit, etc., etc. Allô ? Silence dans mon portable. Je parle seul depuis quelques secondes. Je reste là, derrière la vitre, donnant sur le parc fleuri. Je n'attends rien. Si, j'attends que la pluie qui heurte encore les carreaux se calme un peu. Attendre. Quel moment et quel mot tendre, quand il n'y a ni souffrance ni impatience. Je patiente avec ma nouvelle acquisition entre les mains, le roman de l'été. C'est son titre, qui, paraît-il, est la douce musique du temps qui passe et des rêves abandonnés. 15 heures à l'horloge, une après-midi désorganisée. Je reste là, l'épaule appuyée au chambranle d'une porte. La pluie redouble d'intensité, tambourine sur le toit et enterre l'adagio de Mozart qui nous parvenait du premier étage. Des mamans et leurs enfants ont fait le plein de lecture. Faute de pouvoir courir dans le jardin, certains gamins commencent à chahuter sur le perron. Des souvenirs, des odeurs d'enfance, de préaux humides me reviennent, tandis que dans la vitre se reflète le visage d'une femme follement romantique, dont l'âme obscurcie par le doute se met à rêver, juste parce qu'un ciel se dégage, juste parce que les couleurs de cet arc-en-ciel sont réelles comme les émotions qui la dévorent. Allô, oui ? Non, je suis toujours à la même place. Moi, je te parlais de pluie, de désir ? Communication à nouveau coupée. La pluie cesse complètement de tomber. L'adagio de Mozart reprend le dessus et l'homme danse. Les enfants s'éparpillent dans le parc, les ados s'agglutinent près des bancs. Je vais sortir d'ici, reviendrai demain ou dans quelques jours, changer mes lectures, changer mes idées, reviendrai écrire une chanson comme un message, écrirai tout ce que je n'ose dire. Vous dire mes incertitudes, mes illusions, mes mensonges, mes vérités, mes questions sans réponse, mes obsessions. Vous dire ma faiblesse, ma force, mon ordre, mon désordre. Vous dire mes naufrages, mes dérapages, mes mauvais présages et même mon âge. Vous dire ma peur du noir quand vient le soir, mes haines, mes dilemmes, mes dimanches, mes nonchalances. Mais aussi vous dire mes plaisirs, mes fantaisies, mes oublis, ma poésie. Vous dire le lieu où je vis, mes amis, mes nostalgies. Vous écrire pour vous faire part d'un discours séducteur, prometteur, enchanteur. Vous faire part de mes pensées légères, mes envies de liberté, d'après-midi d'été, de chaleur, de volets clos. Vous dire que mon esprit est prêt, prêt pour une trêve, prêt pour le rêve. Au creux d'une nuit, je vous le dis, sans compromis, je vous dirai ma vie. Vous me direz votre souffle, votre toucher, votre regard. Ne me dites pas qu'il est trop tard.